C'è un cavallo che l'Ebba cresce? Oppure magari quando si diceva, come si dice, il cavallo che l'Ebba cresce, mi diceva, ma non ho messo un paro che ho messo, l'olino che sa smanare, e l'olino sa fare maesi e la smenta è da bannamare, e le scappuzzi alla fuma sono mesi, ancora non è nato lo masturcato a fare, e dicevano, ma non mi dicevano tante cose, e poi...